Hello, family members khan. Aji bi kheti te ahi kena ase. Aji bi narukhi kena moikhan bosti manu kina pani kheti lagai etu short para dikhai dibo. Aru bijin kina ulai. Bijin tu kina jama kurina rakhe, kina loi jai etu sai dibo de. Etu last tak sai dibi de koi kena apni sob ke request kuri ase. Pani kheti la bijin ase etu. Yate para he olabo. Aro pani kheti te hali dibo. Bijin tu ena olai tu. Ena olabo. Mati tu phelai dibo. Aro bhal para arrange kurina ena rakhi dibo etu. Etu rakhia tu ekta group ahi kena etu bandi dibo. Bandi kena eman sabi toh, etu sob bandi kena rakhi ase. Family members khan, moikhan ketia pani kheti halibo, etu ama khan hi ena bijin ena olai. Takhan la kam nishina hoi jaise. Ama khan ena bijin olai. Aro etu supply kuribo pani kheti te. Etu bandi na rakhi ase. Sabi etu kina olai ase sabi. Sabi toh. Ena bijin tu ena olai ase. Aro etu toh ami la bijin etu bandi bole karne etu rusi. Etu ena banai ase de. Pani kheti la malik ase. Yate bi ama ekta, ama bi yate bohi kena ase. Ama kiba kobi apni, kinaka ase etu bijin ena khulia ba toh? Bhal na? Ama para kobo, ama kiba kobi na? Kina boi ase? Bhal na? Tila mila toh? Eh, mak khele. Etia moi pani kheti kina hale etu dikhai dibo de. Kokai la dao bhangise. Upai nai. Ghas kata time te notun ekta kini la nishina hoi jaise. Etia etu khan kunba etu khan etia toh pani kheti hali ase. Etu piche te hi niche te jabo. Etu para nijor la group mota khan para hi eneka pani kheti la jaga toh ena sapha kuri kena ready kurina rakhi de. Etu piche te hi maiki khan ena jabo. Moi khan para dikhi ase, etu sob hali bole ase aji. Sob manu ekdum mind para kam kuri ase. Pani kheti tu bishi dangor ase, etu para jaldi para hi khatam kuribole karne hoile bi ekta mon dina kam kuri ase. Pani kheti la bishi nalage de, mota khan para eneka pani kheti tu level kuri dibo. Pani aro mati tu ekta level te rakhi dibo. Letera thaka tu saf safa kuri dibo. Aro level kura piche te maiki khan ena bijin lagai ahe. Bijin na ena lagai de. Etia tu ready hoi jaise, hala jaga te ena dikhi ase de. Aya, bhat kha tu kiman mitha ase na. Bhat kha khatam hoise de. Rest kuri ase de. Kunba tu khai ase, hoile bi rest kuri kuri khai ase. Bhat khabole time hoise de, etia tu olop rest kuribo, rest kura time te hi bhat khabo etu para. Etia tu sob manu rest kurina bhat khai ase de. Etu tu sob khoi de ekbar dekhai bi toh. Etu toh moikhan la family members majo te kun para he sobse dangor ase, tai ke khilai. Etu ase de, tai la sharing ase de. Etu moikhan la family members te sobse dangor etu ase de. Tai la share ase. Supply etia para kuri ase. Aji la supply kura ena ase de. Ekdum khushi para he etia sob logote ena bhag kuri ase.